Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ jɛn pa̱a̱t diɔ̱ɔ̱dɛ ɛn ɛmɛ mɛn banɛ liŋ kɛɛl kä bi kɔn ran pal piny ɛn ɣöö ŋu mi lɛ̱̈ɛ̱r rɔɔdɛ. Of course ti diaal kɛ lueek, ti diaal kɛ copni ɛn liɛŋ na ruac ɛmɛ kɔn diaal kɛɛl. Piɛth kɛ Nathir kä dap bä ŋa Nathir. Ɛ walɛ mi kuc yɛ rɔɔdun walɛ. I̱ kɛ yɛn ji̱ gɔl Kuɔth i̱ kɛ yɛn Lɔw. Gar ci nɛy lɔɔdun ci nɛy ŋäc. Ŋäc nɛy ni ɣöö yɛn ji̱ Nathir. Ciɛ ji̱n nyɛ yɛn mi ciɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ cikɛ yɛn ji̱ Nathir ɛ walɛ. Yɔ̱t ni dhɔl ɣä. Gat i̱ diaal. Tin gat i̱ dhɔaarun. Kä gat Kuɔth yɔ̱t ni kɛ kä kɔn i̱ can jiɛn ɛ wan lɔkä. Duŋ lɔkä bi nɛy lan i̱ ciɛŋ. Lɔw ti ca wä nööŋ ɛ ja̱ŋ i̱ bikɛ bi nyieny kɛ Lɔw rɛy lɔkä. Bi nɛy Lɔw ti te rɛy lɔkä bi nɛy kɛ jiön nakɛ cuarɛ kɛ pɛl. It's my point. Lɔw tin wa nööŋ ɛ ja̱ŋ i̱ wi̱i̱ a nak ɛ Lɔw te rɛy lɔkä. Bi nɛy Lɔw te rɛy lɔkä bi nɛy kɛ jiök ɛ ɣöö mi wä kɛ ben nak ɛ kɛ cuarɛ kɛ pɛl. Ciɛ gat Nyalɛw. Ciɛ kɛ jɛ rɔl da̱a̱r rɛw te ca nɛ gat Nyalɛw kɛl. The same life. Ɛ jɛ life bi lɛn jɛ. Kɔn cuarɛ kɔn nɛ kööl ɛ kɔn ɛ bäkɛ la TV bɛ kɔn rɔ bɛ kueth. Ala wä kɔn ɛ i̱ thi luɔt. Kɔn te kɔn kɛ luɔt. Nathir cɔalɛ Midiriya Nathir. Midiriya Nathir. Ɛ wec mi ca promote ɛ wut mi cɔalɛ Jafar Mohammed Nimeri ni wal. Cɔalɛ Midiriya Nathir. Ciɛ Nathir mi dee kɔn bɛ luɔc jɔk kui̱ny ŋuani. I̱ bi kɔn rɔ bɛ tɛk. Kä te kɔn rɛy Nathir i̱ kɔn ciɛ ŋuŋu i̱ kɔn ciɛ ŋuŋu. Ciɛ mɛ ciek wä lar ɛ ji̱n nyɛ yieen kɛ yɛ Lɔw. Yɛn ɛ nyamal ala nyɛ nyimuɔɔr. Ɛ kɔn Lɔw ba la run ɛ kɔn ciɛ Yɔl, kɔn ciɛ Nyathol, kɔn ciɛ Thiɛp, kɔn ciɛ Waŋ, ɛ kɔn ciɛ Kuek, ɛ kɔn ciɛ, ɛ kɔn ji̱ gɔal dhol. Ɛ jɛn tueth ɛ dee kɔn tueth Nathir nɔmɔ. Nya yet. Kä ca i̱ dap thi̱n. Ɛ cop kɔn i̱ cop thi̱n nɔmɔ. Kä ca i̱ kuɛn thi̱n. Kä Nathir. Kuɛn ji̱ gɔl lual tuut bun. Kä ciɛ thi̱n. Guɛcɛ jɛ mi ci yɛn lɛl ɔ yɛn ni nyimuɔɔr. Cia mi jiäkni jɛn cia lɛl. Kuac Lual Thuan ci nɛy go̱r ɣöö nɛnɛ ni cia ku lar kɛ yɛ Lɔw walɛ ci nɛy lɔa go̱r kä Kuac Lual Thuan. Yɛ Lɔw diaal te Kuac Lual Thuan yɛn diaal wuɔc rɔ. Janɛ guäth ɛ lɔkä. Ci yɛn rem ni nɛy ɛ ŋuan. Ŋuan nɛy ni wen kä Kuac Lual Thuan bi cio̱k kä diɔ̱ɔ̱k jathin. Kɔl jathin. Yual jathin. Nyathol jathin. Diaŋ jathin. Thilɛ mi bi yɛn wä rɛp nɛy. Mi ci yɛn a Lɔw, yan a wi̱i̱ a Lɔw. Yɛ yɛn Kuɔth ci mi jiääk, mi jiääk mi ca lat kɛ ɛ ciek mi ciɛ ji̱ kä nyam mi ca dap dee wec. Mi ciɛ ji̱ kä ci dap dee wec a ca ji̱ kuɛn bä. A ji̱ Kuac Lual Thuan. Kɛ ɣöö kuɛn ni Gat Lual, Gat Lual Tuut Bol. Ciɛ dɛl ti gat rɛ. Kä ci Lɔw dee ben nyoth walɛ i̱ Lɔw kɛ Lɔw. Kä ta̱a̱ Kuac Lual Thuan i̱ wä kuɛn bä raar di ɛn thok ɛmɔ kä ji̱. Ɛŋa thil ja̱ŋ wi̱c ɔ? Kä yɛn ca yɛ mi jiök i̱ yɛn ja̱ŋ ɛ ciɛ mi nyɛɛl, ciɛ mɛn dee ciɛ buɔy, ciɛ mɛn dee ciɛ jiaak. Ca yɛ mi jiök i̱ yɛn ni kɛ yɛ Lɔw. Ka̱n ɛmɛ lat. Ɛŋu bi Lɔw dhun, ɛŋu bi ben nyɔk bi nɔ? Ɛ Kiir Mayardit. Cɛ la gat wec duel. Ci ɣän cä ni bi jiök cä yɛ lo̱k. Duuni ɣöö cɔlkɛ kä Lɔw diaal kɔn te wi̱c. Tëë ci ben kɛ ciöt wut mi yal pur buɔ̱p. Jiök ni kɛ ca loc Lɔw. Mi bi Kuac Lual Thuan bɛ Lɔw duɔth ɣööŋ. Kuac Lual Thuan mi bɛ Lɔw duɔth ɣööŋ. Cɔlkɛ kɛ Lɔw diaal. Jiök ni kɛ can loc Lɔkä, can ɛ Kuac Lual Thuan, can ɛ lo̱k. Ci nɛy yɛ bi kuɛth kɛ yɛn cië mat nak. Ca yɛ bi jiök ŋu bɛ yɛ ji̱ keny. No. Ɛn ni ɛ kueth Gaa-jaak ëë ci duɔth thi̱n. Kä ɣöö Kuac Lual Thuan mi wä nyuur ti bi duëël lo̱k ɛ ji̱ thi̱n. Thilɛ ji̱ Kuac Lual Thuan thi̱n. Kɛ yɛn Lɔw, kɛ yɛn la polith, kɛ yɛn la ŋu, kɛ yɛn la ŋu, kɛn diaal la diaal dee dɔ̱k kɔn la thuan kɛ yɛn. Ci ji̱ Kuac Lual Thuan, ci rɔ bar ni kä Tuuc Nyaath, ci rɔ bar kä Guenyɛ, ci rɔ bar kä Dhɔr Diŋ, ci wä ni kä Luɔk Piny, ci wä ni kä Di̱ŋka Rɔɔc Lɔm, ci rɔɔdiɛn bar, cikɛ jiɛɛn, cikɛ wä ni kä Tuuc Nyaath, cikɛ jiɛɛn, cikɛ wä ni kä Lual Yak. Ci tha̱a̱ŋ ni ɛn wä ciɛ yɔl. Jɔc yiër ciɛ yɔl. Kä rɔk rɔk. Kɛ ŋu, kɛ ŋu, kɛ ŋu, kuat cieŋ gaw, kuat cieŋ thot ci wä thi̱n. Ca i̱ ba̱ny rɛk. Ɛ yɛn la kua̱r Dukliɛ kä market. Ɛ yɛn la kua̱r rɛc. Tëë rɛc ɛ thi̱n. Kɛ yɛn la whatever. Ɛn ɛmɛn la tɔ Kuac Lual Thuan kɛ yɛn. Ɛ walɛ mi ciɛ lar kɛ thokdu. Ala ɣöö cikɛ yɛn ji̱ Kuac Lual Thuan. Cɔl gaat gɔal Kuɔth kɛn diaal bikɛ jiök i̱ kɔn ni banɛ loc lɔɔkä. Ca bi lɛ kuɛn i̱ yɛ. Kɛ ɣöö yɛn ɛ yɛn ji̱ wec ti cia ti kɔw lat ti yɛn ɛ ti ciɛɛr. Ti yɛn ɛ politician ni mɛ mëë in a ben dɔɔr. Te yɛn kɛ dhubat ti di̱t kɛ SPLM, SPLA. Nyɛ yɛn mi ciɛ lar ɛ walɛ kä cɛ gɔaa ci lɔc tɛth ɛ jɛ. Ɛ ci nyam ɛ tɔt mɛ ciɛ wä mɛ kueth ni na. Kɛ duŋ lɔɔkä. Cɛ gɔaa lɔŋ. Ɛn ci lɔc tɛth. Ka̱n mɛ lar kɛ one day kä ka̱n kɛn mɛ bi raal a durim wi̱i̱dä. Ji̱ gua̱l Kuoth dhɛ̈ɛ̈ŋ kɛ lɔw kɛn mɛ bi raal. But ko̱ lɔɔkä kɛnɛ lɔw ni tekɛ SPLA, SPLM kɛnɛ IO. Thilɛ mi bi ɛ kap cɔk. Bi kɛn ɛ bä bakɛ näk. Dhabit ɛ wä ben ɔ ba näk cɛ gat Nyalɛw. Captain ɛ wä ben ɔ ba näk cɛ gat Nyalɛw. General ɛ wä ben ɔ ba näk cɛ gat Nyalɛw. Kɛ ɛ lɛn Nuɛrä. Ɛ lɛn Nuɛrä. Ɛn jɛn dee la̱r in ɔ man Garaŋ. Kuat tëëdi bi cɔl nɔ man Garaŋ. Bi cɔl nɔ. Dhɔr mi naan ca bi rɛɛd ja̱ŋ. Cɛ bi rɛɛd. Never. Ti̱ti̱ dee Kuac Lual Thuan ti li̱em ni kɛn bakɛ jek. Ta̱a̱m diɛt nyathin na ruacdɛ. Bakɛ jiök raar walɛ. Mi ruac ji̱ jɔɔk Riek Machar ko ca Riek Machar ca yiɛn kɛnɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Kɛ Gatwec. Mi ji̱n yɛ ciɛ mi nyɛl thɔk thɔk wut inan te tik bo̱r nan. Mi tekɛ jiɛl. Dee riɛ lar a nak ɛ ja̱ŋ. Cɛ dee tuɔk. Kä Puɔt Ka̱a̱ŋ dee riɛ lar a nak ɛ ja̱ŋ. Kä Mampal dee riɛ lar a nak ɛ ja̱ŋ. Ni yɛ. Kɛ yio̱w. Kiɛ political simple. Kɔn malɛ yɛ, malɛ dɛ, ci kam ni te ti kuɛth, ma ker luac, kɛn ca naŋ rol tɔ, kɛn ca naŋ rol mac tɔ. Ga̱a̱c Guɛl, a wa thaluk, la tuarɛ yɛ tek cuɔt a jɛp. Ka nyi ker. Cuɛr yɛ ɣɔk ɛ nɔt wi̱c juray dee riel mi gim dee riɛ kɛɛt ma thual dɔ̱ŋ ŋuan ŋɔk yɛ cal kɛ babur mi wä ji̱ duel kui̱n ciëët. Cɛ cieŋ taar kulɛ jalɛ. Min dee lar yɛ walɛ ji̱n yɛ nyal gɔal Kuɔth kɛn nyɛ gɔal Kuɔth. Kueth mi min jɛ kueth yɛɛr. Kuɛth in rɔl kiɛn yɛr kuɛth. Yɛr ɛ elder kä Nuɛr. Kä young generation kä Nuɛr. Kä pastor kä Nuɛr. Kä violation kä Nuɛr. Ciɛ dee kuɛth. Wi̱i̱ kuɛth Nuɛr liɛl kuan. Kä ji̱n yɛ ciɛ ca̱a̱ny. Kä yɛr ɛ wut ciɛ ca̱a̱ny. Wi̱i̱ wi̱i̱. A jiɛc mi jiɛk ɛn ɣɔɔ. So mɛn dee lar i̱ ji̱n nyam mi gɔaa mi tɔt. Yɛn ɛmɔ lɛ ni nyɛ yɛn mi cia jek ɛ ɣöö nɛnɛ Nathir i̱ bia jiɛn thi̱n ni kɛ yellow. Please. Ana ɣöth in Scott. Mëë in a nyieny kɛ lɔw ca wä nɛnɛ ma jek dho̱o̱r kui̱c ɛ lɔ wi̱c luɔk wan. Cieŋɛ yɛ cop. Kä Nyirol. Ca jiök i̱ ji̱n ŋa̱c cɛ wä ɣän ma jiök dhɔr. Ma jiök dhɔr ŋa̱c cɛ rɔ lat. Ca jiök ci nɛy ŋäc. Ɛ ji̱n kuay rial ka jiök. Ri̱t rɔ tääm mi ci ri̱t tääm bi ni yɔ̱t mac right now. Cɛ rɔ bar. Cɛ luny ji̱ keny. Jɛn i̱ ciɛ lɛŋ gul ben jiɔk kä wä ci luny jɔk ɔ cɛ wä i̱ gat i̱ ca wä lo̱k ka̱n ŋic. Nyɛ yɛn. Ji̱ gɔal Kuɔth. Gua̱ndɔɔŋ ëë bä kɛnɛ gua̱n gua̱ndɔɔŋ kɛ gua̱n gua̱ndɔɔŋ dɔ̱diɛn kɛ naŋ diɔ̱k. Ku yɛ la fourth generation. Ti ri bɛ lar wä rɛk ɛ yɛlɔ. Gat Nyalɛw ca näk already. Whether ca cul ɛ ŋuɔk wala ya bieyni kɛ ka̱m raar, nobody. Mi kuma remind that. Rɛw rɔ den dee mat rɔ yat. Ɛ ji̱n wut mi la ŋa̱ kui̱n ni ciɛk. Ŋa̱ ji̱ gɔaa but ŋa̱ cieŋ bä jäki. Min bi lar i̱ walɛ. Ruac nya cieŋ kɛ lat min ben jɛ kɛ walɛ. Maar kɛ lɔw. Wut ɛmɛ mëë bekɛ bi bɛ niŋ lɔw. Mi ca näk dee a duer. Ɛŋa dee bɛc jɛ jek ɔ kɛ lɔw? No. Mi jekɛ näk ran kä ɣöö raan ca näk. Dee jek kɔn diaal kɔn Nuääri. Ka dho̱o̱l ɛmɛ ca käbini kä ca päl kä cɛ rɔw nyɔk luny jɔk ca lɛ bi näk ka dho̱o̱l ɛmɛ ka ŋu go̱o̱r ɔ ka. Ɛ jɛn dee kɔn ku lat nɔmɔ. Thil lɔw ri bi liaa dho̱o̱l ɛmɛ. Thil ram mi bi jek. Nyan lɛ a puɔ̱nydɛ ɛ jɛn bi bɛc jɛ jek ɔ kɛ ɣöö gatdɛ ca luäk. Two time ca luäk mi dhɔl mi tɔt mi tekɛ luɔt mi yɛt. Ɛ ɣöö cur nyɔk luny köpɛ. Köpɛ ca i̱ lo̱k kɛ ji̱kɛ. Cɛ lo̱k. Ɛ walɛ mi ci li̱w ŋa̱t ɛ ciɛn. Nobody. Ɛn cɛn bi ruac ɛlɔ̱ŋ walɛ. Luɔcɛ ni jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ruun bä ben raar kiɛ mɔlɔ bä ben raar. So min dee lar yɛ yɛn wec gua̱a̱r. Lɔw Nuɛɛr. Nyaŋni ram mi ciek kɛ kuëth Nyalɛw nyaŋni jɛ näk. Bi Lɔw kulɛ ŋa̱c jɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r jath thi̱n. Ciɛ min te Patot. Ciɛ min te wur mɛ bi la cɔal i̱ Mabothol. Ciɛ min te wur mɛ bi la cɔal i̱ Wäl Jɛk. Kɛ Bol Makuëc. Bi Lɔw tin te kui̱ kumɛ bi wul wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ. Dee jiök i̱ thank you very much.